Livi laNkulunkulu litsi asinikele konkhe kwetfu esandleni saNkulunkulu, khona tintfo tetfu tiyawuphatseka kahle tiphephe. Uyise wemadvodzana lamabili, kutsiwa lencane indvodzana yaya kuyise, yafike yatsi, Babe, nginike sabelo lesilifa lami. Ngako-ke uyise wawehlukanisela lifa emadvodzana akhe. Ngicela ukudvwebeleke lokutsi uyise wawehlukanisela lelifa lamadvodzana akhe. NguLuke loyo chapter number 15 verse number 12. Kwehlukaniselwa lamadvodzana. Lena lencane yalitsatsa layo laba sesandleni sayo kwaba ngiyo lane control yelifa layo nayishona nalo nayifika khashane le yalidlabhatisa lahliphika laphela tonkhe tintfo mntfwana sekhaya tingasuka esandleni sababe tingasuka esandleni saNkulunkulu titawuphela titawuhliphika noma ungaze wente tabatini titawuphela. Eyi mntwana sekhaya, bengikuncenga beka tintfo takho esandleni saNkulunkulu. Tale lendzala noma yayibonakala kwangatsi ayinalifa but ngoba yayibeke etandleni tababe kwandza kwachuma kwaphumelela. Utse lo noma sekabuya wanikwa kuloku kwalolomdzala ngoba kwakhe akupheli kwakhe kuyandza. Ngicela wati mntwana sekhaya kutsi njengoba le bhizinisi sewungakayi soyisuse esandleni saNkulunkulu sewenta tintfo letingekho evini laNkulunkulu letingekho esandleni saNkulunkulu lalela itakufa itawuphela itawuhliphika letintfo takho lelikhaya lakho njengoba sewulinikele etandleni taletinye tintfo senguwe lona losubethela likhaya lakhe sowulandze tintfo letingekho entsandvweni yaNkulunkulu tawuhliphika lelikhaya konkhe lokususwe esandleni saNkulunkulu ayi kuyafa kuyaphela caphela mntwana sekhaya buyisela tintfo uNkulunkulu buyisela tintfo tiphatfwe nguNkulunkulu kuze titowuphila titowandza titowusima Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yintfokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yetfu Jesu Kristu. Awuwazi wamuhle Nkulunkulu nanamhla ngekusitekela nasi singwa setfu sekuphila encwadzini ya-2 Timothy chapter number 2 ngicela kufundza nangivesi number 5 lotsi futsi nemdlali nakangawugcini umtsetfo wemdlalo akawiniswa noma ngadlala kahle noma ngatiwa kutsi uskillful noma mntwana sekhaya tintfo angabonakala atenta kahle advume abe ngumdlali lodvumile adlalele nethimu lenkhulu leyatiwako but umdlali longawugcini umtsetfo wemdlalo akawiniswa noma ngalishaya ligoli kepha ngoba ulishaye aku-offside livele likhanselwe. An athlete who does not play by the rules will never receive the trophy. So remain faithful to God. It is the same with an athlete who runs a race. He cannot win the race unless he obeys the rules. Kulahla umthetho, kuphuma emthethweni, kuphuma entsandvweni yaNkulunkulu. Ngiyakubona nje uyashumayela. Hey uyagagabula, sewudvumile emhlabeni, uyatiwa. Hey futhi-ke uneligama lelikhulu, usebandleni lelikhulu. But nginembuto kutsi njengoba nje nawushumayela baze balethe imali etinyaweni tempostoli, nawushumayela baze beme ngetinyawo, sekuyatiwa ukuthi hey naku nabani. Hayi suka madoda, ngicela kubuta. Umthetho ke bungcwele ke ngoba uNkulunkulu umisa umthetho nje wekuthi bungcwele buyaphilwa abumemetelwa abukhulunywa buyaphilwa. Hey mntwana sekhaya, ngiyabuta ukuthi konke lo lokwentako umthetho uyawugcina yini Lolivi laNkulunkulu. Umshumayeli ukhuluma emagama lamakhulu, uthi kunento lengiyibonile emhlabeni, ukuthi ematubane lamakhulu akusiwo lento umuntu aphumelele emncintiswaneni, nemandla akusiwo lenta umuntu ancobe kulweni, kantsi nekudla akutfolwa ngulabahlakaniphile bodvwa, nebunjinga abusibo balabahlakaniphile engcondvweni, kepha ubese utsi ematfuba netikhatsi Nkulunkulu banike bonkhe bantfu. Ngicela wati mntfwana sekhaya kutsi lelitfuba lodlala ngalo ungawugcini umtsetfo. Kuyayiwa emhomelweni, kuyayiwa mntfwana sekhaya la khona tintfo titawuvela ebaleni. Nkulunkulu konkhe lesingakwenta singakwenta sishumayele sidume emhlabeni, but umise bungcwele. Ngicela wati ukuthi standard saNkulunkulu asinawehliselwa wena ngoba sekunawe kuthiwa kwehliswe le standard sebungcwele. Lo mtsetfo sale uguculwa ngenca yakho, sale uguculwa ngoba tikhatsi tithi akugucuke tintfo. Lalela mntwana sekhaya, tintfo tiyawugucuka. Umtsetfo waNkulunkulu umile, awujiki, awugucuki. Kungamane kugucuke tikhatsi, kungamane kushintshe bantfu, kungamane kushintshe yonke into. Bungcwele, umtsetfo waNkulunkulu, livi laNkulunkulu mntwana sekhaya solo lumile, nguye itolo, nguye namuhla, nguye phakadze, umile akagucuki. Bengikuncenga mntwana sekhaya, thani ukwenta konke sowudumile, uyahlabelela, kuhlabelela sibusiseke, sive size sive kwangathi usifaka kulesithathu lizulu. Umbuto uthi uphila bungcwele yini? Yini kwangathi lento loyentako kukhona lokuhlanganisile, kukhona losukwenta eceleni? Ngiyakucela mntwana sekhaya, buyela emtsetfweni, buyela evini laNkulunkulu, buyela entsandvweni yaNkulunkulu. Nkulunkulu ukumisile ukuthi umdlali longawugcini umtsetfo, umuntu longaphili bungcwele, angeke noma ngaze atiwe, noma ngaze kuthiwe, noma ngaze ashayelwe tandla, noma ngabe ngaze nakuchamuka yena basukume bonke. Lalela, longagcini umtsetfo, longeme emtsetfweni waNkulunkulu, angeke uNkulunkulu azamhlomelise. Siyaye emhomelweni, siyaye emphelandzaba. Cabangisisa kahle, Babe wetfu longcwele, Babe wetfu lophilako, Babe wetfu lophakeme, sisite Nkosi, selekelele Nkulunkulu, asibuyele siphile bungcwele, asibuyele Nkosi, sigcine umtsetfo wakho, sigcine livi lakho. Siyabonga Nkosi kunikwa lelitfuba egameni likaJesu Kristu. Amen.